Nuumo, ofainɛ miiba odɛŋ manye. Manye jurɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Nuumo, ofainɛ obaanyɛ ogbala kusum ni baabaya nɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ nɛɛ. Yoo, mada nyɛ shi kɛha nɛkɛ hegbɛ nɛɛ. Nɔ ni ji enyɔ, miibi manye kɛjɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ dɛŋ akɛ lɛɛlɛŋ, obi sane ni ja ni kusum ni abaafee yɛ biɛ nɛɛ ni tsɔɔ akɛ abaayi Odada mli nɔ. Ni kɛ akɛɛ Odada lɛ, ni tsɔɔ akɛ mli nɔ shwiemɔ, aloo gbɛgbelemɔ kɛha hoofeemɔ, aloo detswaa, aloo bɛlɛkpamɔ, akɛ ni adu ŋmaa. Lɛɛlɛŋ, atsi nɛkɛ nibii nɛɛ naa, shi akɛni afã ŋmaa ta ni hegbɛ ba, belɛ ŋmɛnɛ abaatsu nɛkɛ kusum nɛɛ bɔ ni afee kɛjɛ ŋmɛnɛ. Kɛ oyɛ hoofeemɔ, oyɛ lalatswaa, oyɛ detswaa, oyɛ bɛlɛkpamɔ, oyɛ yarafeemɔ, gbɛ aŋmɛ aha bo. Hewɔ no ji kusum ni abaafee yɛ biɛ. Shi Nuumo, ofainɛ kɛ eba lɛ akɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ eba nɔ, mɛni haomɔ aloo mɛni problems ni baanyɛ ekɛha Ga? Akɛ nɛkɛ kusum nɛɛ efata Ga kusum lɛ he, anyɛɛɛ adu ŋmaa ni afã ŋmaa ni nɛkɛ kusum nɛɛ fata he. Ejaakɛ efata Ga kusum mli lɛ he. Ona, efata Ga kusum mli lɛ he. Bo onu shishi. No hewɔ akɛni efata Ga kusum mli lɛ he, anyɛɛɛ ni ajie no yɛ mli. Onu shishi. Anyɛɛɛ ajie no yɛ mli. Emli jɛlɛ ji, ayadu ŋmaa ni ayafã. Obaana akɛ kɛ okwɛ misɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, afo klaŋma ni ji circle. Kɛ abaaje kusum lɛ shishi ni Nii Gbese ebashɛ, atereɔ Odada mli lɛ kɛ nyɔɔŋ lɛ sɛɛ kɛba. Odada mli ni ajieɔ lɛ once a year yɛ tsu mli. Akɛjeee kpo daa. No hewɔ kɛ akɛ nyɔɔŋ lɛ sɛɛ ni akpa mamɔ shi lɛ, Naa Wulɔmɔ baafã daa lɛ, ni amɛbaaba damɔ biɛ ni ebaaye ŋkpai. Kɛ eye ŋkpai lɛ ta, amɛbaawo amɛsɛɛ shi. Kɛ amɛwo amɛsɛɛ shi lɛ, kɛkɛ Gbese Maŋtsɛ efã daa eha mɛi ni baaye obonu lɛ. Kɛkɛ aye ŋkpai yɛ obonu lɛ hiɛ. Kɛ aye ŋkpai yɛ obonu lɛ hiɛ lɛ, ataa akɛ obonu tsei lɛ baaha Gbese Maŋtsɛ. Ni ebaawo tsei lɛ nɔ kɛya ŋwɛi, kɛya ŋwɛi, shi kome, shi enyɔ, shi etɛ, kɛ eyi lɛ kɛkɛ eyi mli lɛ nɔ. Ebaafee nakai three times. Kɛ efee nakai shi etɛ, bo ona, no sɛɛ agbɛnɛ abaawele mli lɛ kɛya, akɛto. Kɛkɛ ayi normal obonu mli lɛ ni ayiɔ. Kɛkɛ Gbese Maŋtsɛ, ejaasefoi onukpai enyɔ eyi. Joo lɛ, amɛbaajo. Kɛ amɛjo obonu lɛ, amɛta, ni Gbese Maŋtsɛ lɛ ji third person ni ebaajo. Fɛɛ ko ni ebaajo lɛ, ebaajo kɛya, ebaajo kɛya Ga Maŋtsɛ jɛi shi etɛ. Shi etɛ akpa gbɛ akɛ Ga Maŋtsɛ baayi shi ni eyafua lɛ, ni eyala he ekoŋŋ. Kɛ egbe no naa, kɛ amɛgbe naa ni amɛbata shi lɛ, abaatswa shi. Belɛ agbe ko, kɛ wiemɔ ko yɛ, abaawo ŋaa. Kɛ awo ŋaa ta, abaatswa shi. Belɛ ni tsɔɔ akɛ agbe kusum lɛ naa. Ni obaana akɛ kɛ ayi mli lɛ nɔ, nɔ kome ni akɛɔ ji, afi oo, afi naa, wɔmiikpala wɔhe esha ee, wɔmiikpala wɔhe esha ee. Ni tsɔɔ akɛ Gamɛi, wɔle akɛ esha ko yɛ ni afɔ. No atsɔɔ kusum nɛɛ nɔ kɛkpalaa he. Afi oo, afi. Blema ko lɛ, aloo tsutsu ko lɛ, kɛ ayi mli lɛ nɔ, blema yeimeji ni yɔɔ, amɛbaashwɛ adaawe, mɛi ni le ampe tu baatu ampe, kɛ nii blema shwɛmɔi ni yɔɔ, abaashwɛ. Shi ŋmɛnɛ, oblayei kɛ oblayei ni ba, nɛkɛ shwɛmɔi nɛɛ amɛleee. Hewɔ eba lɛ akɛ kɛ ayi mli lɛ nɔ, no sɛɛ Joe srɔtoi fɛɛ ni yɔɔ, abaashwɛ ni tsɔɔ akɛ agbele gbɛ. No anyɛŋ ni ashi Odada lɛ sɛɛ ni aye Hɔmɔwɔ. Kɛ ebɛ mli lɛ, baafee lɛ. Ejaakɛ bɛ ni tsɔɔ akɛ Mataa, wɔkɛ Mataa miiha Ga fɛɛ. Nɔ, Nuumo, ofainɛ mɛni ji oshɛɛ wiemɔ kɛha hii kɛ yei ni miikwɛ bo? Bɛ mishɛɛ wiemɔ kɛha hii kɛ yei, kɛ oblahii kɛ oblayei, kɛ gbekɛbii ni eje nɔ, ji akɛ tsutsu bɔ ni eyɔɔ, nakai eyɔɔ lɛ ŋmɛnɛ. Ni blema, enɛɛmɛi fata kusum ni ashi aha wɔ. No hewɔ fɛɛ obɔ mɔdɛŋ akɛ kusum mli lɛ obaamɔ mli jogbaŋŋ. Wɔyinɔ nɛɛ wɔkwɛ akɛ kusum akajɛ wɔdɛŋ. Bɔ ni mɛi komɛi kpaa gbɛ akɛ Ga kusum lɛ ehiɛ akpata, wɔkwɛ akɛ wɔbaanyiɛ mli ejaakɛ kɛ wɔyinɔ nɛɛ ni kusum lɛ fite lɛ, wɔsɛɛ ko lɛ, abaabi wɔ sane. Wɔkɛ sɔlemɔ yaa, akafite wɔkusum. Daa nɛɛ miikɛɛ akɛ Yesu Kristo diɛŋtsɛ ni wɔ mɛi ni wɔtsɛɔ wɔhe Kristofoi lɛ, Yesu jɛ shia, ejɛ shia. Ni be mli ni ejɛ shia, ni abaafee census lɛ, yɛ Bible lɛ mli diɛŋtsɛ, akɛɛ akɛ tee Nazareth, enɛ afɔ lɛ yɛ. Ni tsɔɔ akɛ Ganyo fɛɛ Ganyo lɛ, ojɛ shia. Ni wɔkɔ tsɔ gbɛ ale enɛ ojɛ. Hewɔ, wɔ diɛŋtsɛ, wɔkakpata wɔkusum lɛ hiɛ, shi moŋ wɔmɔ mli. Bɔ ni afee, jɔɔmɔi, shade, shwelemɔ, nɔyaa ni yɔɔ mli lɛ, wɔnine ashɛ eko nɔ. Wɔ wɔsɛɛ kɛ wɔbɛ dɔŋŋ, atsi wɔgbɛi atã. Akɛ ni ashi sɛɛ aha wɔ, wɔkwɛ sɛɛ jogbaŋŋ. Nyɛtsɛɔ omanye aba nɛ. So, ofainɛ, ntsɛ oyiwaladɔŋŋ. Blɔfonyo gojoo kɛ fatalɔ ni akɛ naa mɛi. Akwaa Mensah, ni ji etɛ. Yɛ fɔ ni. Blɔfo Akwaa Mensah, ni ji etɛ. All Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nɔ ni wɔbakpe shi yɛ biɛ. Yao. Miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye. Aye jurɔ bla wɔ ee. Miiha wulɔmɛi hu omanye. Yao. Wɔ wɔye omanye. Yao. Kɛ wulɔmɛi. Yao. Kɛ maŋtsɛmɛi ni wɔ fɛɛ wɔbakpe shi yɛ biɛ. Yao. Kɛ manyɛmɛi. Yao. Miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye. Yao. Ŋmɛnɛ gbi. Yao. Ŋmɛnɛ Soo. Yao. Niimɛi asoo. Yao. Naamɛi asoo. Yao. Ŋmɛnɛ kɛ wɔbakpe yɛ biɛ, wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ji nɔ ni wɔbakpe yɛ biɛ. Yao. Ŋmɛnɛ Soo nɛɛ, wɔhi ŋmaa hu. Yao. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔgbele wɔnaa. Yao. Akɛ, mi ji maŋtsɛ pɛ ni fata wulɔmɛi ni afeɔ kusum. Yao. No hewɔ. Yao. Kɛfee naa hegbɛ. Yao. Ni yɔɔ tsɔ maŋbii. Yao. Ga ekome too ni. Yao. Shi agbɛ Ga. Yao. Wɔyinɔ Ga nɔ wa ni naa. Yao. Jeee no nɛ. Yao. No hewɔ makpa fai. Yao. Nibii pii ka tsui nɔ ni mawie. Shi moŋ, ebaala akɛ. Yao. Sometimes, atsiɔ onaa. Yao. Shi anɔkwale kome ni. Yao. Be ni wɔbaafee. Yao. Nɔ Ga baaya nɔ. Yao. Daa wɔwiemɔ kɛ. Yao. Ga shikpɔŋ ahe fɛɛ yɛ wɔdɛŋ. Lɛ ahe. Yao. Fɛɛ jɛ ni wɔ ekomefeemɔ ba wɔteŋ. Yao. No hewɔ shikpɔŋ eya. Yao. Shi moŋ enɛ shɛ. Yao. Wɔmaŋtsɛmɛi kɛ wulɔmɛi wɔ fɛɛ wɔbaafee ekome. Yao. Kɛ tɛkrɛ po wɔbaafee. Yao. Eni nibii yaa. Yao. Esa ni wɔwo wɔyi nɔ. Yao. Ga eje wɔdɛŋ. Yao. Bii ayinɔ, naa bii ayinɔ, ebaashɛ be ko ni kɛ wɔba po wɔnaaa eko ni wɔbaawo. Yao. Kɛ awie yɛ. Yao. Mi mɛi yi gbe. Yao. Shi belɛ lɛ ma, nɔ ni ka tsui mli lɛ mawie. Yao. Nɔ ni yɔɔ mli ji. Yao. Kɛjɛ be ni Nii Amugi bagbe shi pɛ. Yao. Ni Ga hiɛ tsɔ ebushi. Yao. Wɔnako Ga. Eya Ga fɛɛ eje wɔdɛŋ. Yao. Ni wɔmɛi ni ba. Ajara Ga fɛɛ mli. Yao. Nɔ mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ, efee nɔ ni esumɔɔ. Yao. Shi eshɛ eko ni wɔ fɛɛ wɔfee eko. Yao. Ni wɔnibii ni efite lɛ, wɔgbala kɛba. Yao. Constitution lɛ kɛɛ. Yao. Article 20 or 26 lɛ. Yao. Kɛ amralo kɔ shikpɔŋ. Yao. Ni nɔ ni ekɛbaafee lɛ enyɛɛɛ efee lɛ. Yao. Eyɛ gbɛ ni ekɛha sɛɛ. Yao. Daa gba wie family land. Yao. Bi ta ŋmɛnɛ madumɔ shi makɛɛ akɛ abɛ weku shikpɔŋ ko yɛ Ga. Yao. Shikpɔŋ ji fɛɛ. Eyɛ sɛi ji ashi. Yao. Ejaakɛ weku fɛɛ weku lɛ, eyɛ sɛi ko shi. Yao. No hewɔ tɔtɔmɔ fɛɛ tɔtɔmɔ ni eba. Yao. Wɔtee mɛi komɛi. Yao. Wɔkɛ amralo baakpe. Yao. Ni wɔjaje. Yao. Tɔmɔ fɛɛ tɔmɔ. Yao. Minaagba ji. Yao. Wɔ Sempe school lɛ. Yao. Kɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Yao. Maŋtsɛmɛi. Yao. Wulɔmɛi. Yao. Ni wɔbaaye too lɛ. Yao. School wɔbaanyɛ wɔfee nɔ ko. Yao. Ni miba nɛɛ. Yao. Shia ni mikɛ jaase ofeɔ nɛɛ. Yao. Awie babaoo. Yao. Awo gbɛ babaoo. Yao. Shi wɔgbeko naa. Shi kɛ wɔgbe naa. Tɛtɛ kɛ tɛtɛ. Yao. Mɔ fɛɛ mɔ ni ewa. Dani abaana akɛ nɔ ni awie kɛtee, nɔ ni awie kɛba, ebɛ mli. Yao. Enɛ lɛ, wɔtsɛɔ nɔ ko first phase. Yao. First phase nɛ. Yao. Wɔshɛ ko kwraa. Yao. Wɔbaasumɔ ni wɔjaje biɛ. Yao. No, Sempe school lɛ. Yao. Mi Nii Ayi Bonte. Yao. Mikɛɛ ŋmɛnɛ. Yao. Miya 500. Yao. Mikɛŋmɛ shi. Yao. Mina akɛ onukpai komɛi eba. Yao. Mɔ fɛɛ mɔ aye too. Yao. Mayor hu yɛ biɛ. Yao. Jeee mɔ fɛɛ mɔ kɛbaŋma amralo lɛ nɔ. Wɔye too ni wɔkɛfee school lɛ. Yao. Shi wɔbii anii yɛ mɔbɔ. Yao. Wɔbii anii yɛ mɔbɔ. Yao. Kɔ wɛ. Dade efee ekpe. Yao. Tsu efee ekpe. Yao. Wɔkɛ wɔmɛi amralo. Yao. Mɔ makpa fai. Mɛi ni yɛ hewalɛ. Yao. Ni amɛwa. Ni wɔbaasaa ehiii. Yao. Agbɛsra makɛtɛ. Yao. No miwie ŋmɛnɛ. Yao. Ni akwɛ. Yao. Okɛ nuumo ba kɛ tɔmɔ poko yɛ. Akwɛ ni afi aha wɔ. Yao. Ni wɔjara afee jara. Yao. Ni makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Yao. Minyɛmimɛi amaŋtsɛmɛi. Yao. Mɛi ni ta sɛi nɔ. Yao. Amɛyi ayɛ fitaa. Yao. Nɔ ni ji naagba kpla shwɛ, nakai nɔŋŋ ji wulɔmɛi. Yao. Kɛ wɔ wɔyi. Yao. Ni nɔ ko ka tsui nɔ. Yao. Ni ta ŋmɛnɛ maja lɛ mli. Yao. Midako moŋ. Yao. Midako. Shi. Yao. Mida. Tɔtɔmɔ babaoo miiba Ga. Yao. Ayɛ nine wulɔmɔ. Yao. Awo eko. Yao. Akwaa Mɛnsa etɛ. Yao. Awo klɛŋklɛŋ mɔ. Yao. Awo enyɔ nɔ. Yao. Shi kpaako awo etɛ. Yao. Mima ni na Okosoimɔ. Yao. Mima ni na Yaate ni ji Tsaŋtsɛ. Yao. Mima ni na Manina Tete. Yao. No, mɛi ni tsɔɔ amɛ. Yao. Adu Awusi, ŋmɛnɛ amɛjɛ. Ni agogo wulɔmɛi kɛ nibii dagba amɛwo mama nana te. Yao. Amɛkɛ confusion ba. Yao. Mikɛbaawa biɛ nibii pii yɛ ni yɛ be kroko matsɛ Gamɛi. Yao. Kɛjɛ yitso lɛ kɛbagbe naagbee. Yao. Majaje Ga ni Ga aya hiɛ. Yao. Tswa omanye aba. Yao. The first female mayor of Accra. Party onukpai, eba kɔshi yɛ biɛ nɛɛ. Ga Mashi bii, ofainɛ miiba manye. Miiba manye. Miiba manye. Klɛŋklɛŋ wɔkɛ shidaa baaha Yehowa akɛ eha ni afi eba ni na wɔ ekoŋŋ. Wɔ afi shishijee mli nɛ. Nɔ ni wɔbaakɛɛ nɔ ji akɛ shi lɛ, wɔmiida lɛ shi. Ekpakpa mli oo, efɔŋ oo, fɛɛ ko lɛ, wɔmiijie Nyɔŋmɔ, wɔmiida lɛ shi. Nɔ ni makɛɛ nɔ ji akɛ shi lɛ, Nii Osaji lɛ ni obi lɛ, ehiɛ mi jogbaŋŋ. Mɛni ni yɔɔ nɛɛ, wɔ Sempe school lɛ, dani abaaje shishi lɛ, wɔyabi Methodist bii lɛ, ni amɛkɛ he ko ha wɔ, ni wɔkɛ school bii lɛ yato yɛ jɛi. Wɔmamɔ AMA, mamɔ temporary structures, ni akɛ school bii lɛ wo jɛi. Wɔjwɛŋmɔ mli akɛ shi lɛ, afii enyɔ mli lɛ, aaagbe naa ni school bii lɛ aku sɛɛ amɛya. Hewɔ tsei kɛ zingli ji nɔ ni wɔkɛfee temporary structures lɛ. Afii ekpaa nɛ. Tsei lɛ kpɔtɔ, zingli lɛ fɛɛ hu lɛ ekpɔtɔ. Kɛjɛ otsi enyɔ nɛɛ ni Old Students Association kɛ Assemblyman Carlos Nii Ayah Mankata amɛfo amɛtsɛ mi. Lɛɛlɛŋ, mitsi mibɛŋkɛ mi-sister, ekɛɛ anɔkwale ni yɔɔ mli nyɛmi. Eyɛ bianɛ, wɔmiikpla shi ebashɛko shi. Hewɔ kɛ nɔ ko yɛ ni obaanyɛ ofee yɛ shidamɔ nɛɛ mli, yɛ amrɔ nɛɛ nɔ mli, ejaakɛ Nyɔŋmɔ baanɛ, ni wɔbii lɛ amɛbaafi amɛfeemɔ. Lɛɛlɛŋ, ni midamɔ shi nɛɛ ni miwo toi nɔ akɛ shi lɛ, kɛbashi ŋmɛnɛ, wɔfite shika 87,000 ni wɔkɛsaa Sempe School temporary structure. Wɔhe zingli packet ekome ekome 600. Wɔhe tsei, wɔhe plɛgo, wɔhe cement. Kɛ otee jɛi bianɛ efee fɛo. Shi ŋmɛnɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, nyɛaakpa nyɛ. Mi-sister Kwatso, ekɛ Common Fund Administrator yagba sane akɛ te afee tɛŋŋ ni agbe school lɛ naa. Eŋɔɔ minaa akɛ yɛ biɛ, jeee sɛi yɔɔ yɛ. Mikɛ Naa Tɔshi eyagba sane. Ekɛɛ kɛ nɔ ko fioo ba, ebaajie eko eha wɔ. Ni special lɛ, wɔkɛgbe Sempe school lɛ. Ni kɛ bo oha, midamɔ biɛ, as otsulɔ ni yɔɔ mla wo kpee lɛ, mi hu mikɛ 2,000 Ghana cedis miwo mli. Ni miba misaa yɛ jogbaŋŋ. Hewɔ. yɛ phone. Kɛ Mashi, kɛ nɔ fɛɛ kɛ nɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, wɔkɛ bowl nɛɛ ma shi yɛ biɛ. Wɔ hu nɔ fɛɛ ko ni ohiɛ, kɛba wɔmli, kɛ wɔgbe naa, ni wɔha wɔ sister Kwato, ni ekagbe Sempe Square naa. Hewɔ, bowl lɛ, wɔkɛma shi. 5 cedi ohiɛ, 10 cedi ohiɛ, 20 cedi ohiɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛba wɔmli. Mile akɛ Nii Alajo ta biɛ. Nii Alajo ta biɛ. Mile akɛ lɛ ni nyiɛ president lɛ sɛɛ, esɛɛ tsi. Hewɔ lɛ hu ekɛ nɔ ko baawo mli. Koni wɔkɛfee. Ahaa. Ɛhɛɛ. Mɛi komɛi bɔ ni atukpai. Ɛhɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛwo mli. Nii Alajo kɛɛ eha wɔ 1,000. Nii Alajo ni wɔjɔɔ bo. Nii Alajo kɛɛ eha wɔ 1,000. Ofainɛ, ɛhɛɛ. Ofainɛ, GBA president. GBA president. Ghana Boxing Association. Amɛkɛɛ amɛha wɔ 1,000. 1,000. Mɛɛ nyɛmi nuu. Minyɛmi nuu. Nii Yaboi Annan, Nii Yaboi Annan. The Don. Lɛ hu ekɛɛ eha wɔ $200. Lɛ ekɛɛ eha wɔ $200. Aha. Sempe Old Students Association. Sempe Old Students Association. Amɛkɛɛ amɛha wɔ 1,000. Nii Armah Ashitey, former minister, Greater Accra, former MP, Korle Klottey, lɛ ekɛɛ eha wɔ 500. Hewɔ, yes, nyɛkaya jɛmɛ. Wɔtsɛmɛi, wɔyei, asafoiatsɛmɛi, ni nyɛfeɔ mɛi, nyɛkɛ eko awo amɛ. Mɔ fɛɛ mɔ wɔmiitsu too. Kɛ otee sɔlemɔ Hɔgbaa nakai atsu too, baatsu too. Wɔmiitsu too yɛ biɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ naa wo. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ naa wo mli. Wɔkpa nyɛ fai. Nɔ ni yɔɔ ji akɛ shi mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni aŋwɛ. Amralo kome too nyɛɛɛ afee. Mɔ kome too nyɛɛɛ afee. Nyɛ wɔ fɛɛ wɔwo wɔnyɛmi yoo lɛ. Ni ewo wɔhiɛ nyam. Biɛ jɛ. Wɔna kɛ lɛ ata jɛmɛ. Kɛ ehi eha lɛ, ehi eha wɔ. Kɛ ehi eha lɛ, wɔ hu ehi eha wɔ. Ni yɛ Salaga Market lɛ, enɛ eshɛ. Ekɛba, sister Kwato. Koni lɛ, ewie sane. Nii Amaa Kai, Asɛrɛ Jaasetsɛ. Lɛ hu eha wɔ 200. Nuu Sakumɔ. Sakumɔ Tsoshi. Pinto, Nii Amu. Nii Amu. Nii Amui. Pinto, eha wɔ 200. Nii Amu, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nii Amui Pinto, eha wɔ 200. Wɔfee silver collection. Wɔkɛaasaa Sempe School, wɔkɛaagbe naa. Wɔ lawyer, Nii Bi Ayibonte. Lawyer, lawyer, lawyer lɛ hu yɛ biɛ. Nii Bi Ayibonte, bo onyɛ oha wɔ. Nii Bi Ayibonte lawyer kɛɛ eha wɔ 500. Ekɛɛ eha wɔ 500 kɛ 20 bags of cement. 20 bags of cement. Nii Bi Ayibonte lawyer. Lɛ hu eha wɔ. Wɔkpa nyɛ fai. Enɛ eshɛ. Ni gbɛ. Koni kɛha. Ni sister onukpa. Former MP. Okaikwei North. The first female mayor of Accra. Koni lɛ hu eyɔɔ lɛ wie. Shi dani mata shi, ni mikpa bo fai. Ni mikpa bo fai. Dani mata shi. Ni mɛi fɛɛ lɛ kɛ wɔ ni kɔkɔ. Mɛi ni wɔ biɛ nɛɛ. Ekɛɛ sister. Wɔtsa ya. Wɔnɔ nɔmɔ ko. Wɔ Independence Girls Avenue School lɛ. Wɔnyɛ wɔ fight ya hu. Bianɛ Bank of Ghana kɛɛ ewa AMA ni ama school lɛ ehe. Wɔjie school bii lɛ kɛtee private Odaiteŋ Lamptey. Akumɔ tui lɛ ni Bank of Ghana baaje nitsumɔ shishi. Wɔ Chief Justice ema letter kɛba akɛ shi lɛ by force lɛ, akɛ nakai shikpɔŋ aha. Ni mina, minyɛ Sabuki ni fɔ mi yɛ Adaagɔŋ. Mina Nkansua, Naa Kwale Ajaso. Dani nakai shikpɔŋ baaya Judicial Service nɔ, Jami Lante agbe mu. Nakai shikpɔŋ wɔsumɔɔ ni Bank of Ghana bii lɛ ama Independence Girls Avenue ama nɔ. Ni wɔkɛha AMA, ni AMA aha ni wɔ school bii lɛ aya. Ŋmɛnɛ, the Chief Justice aŋma lɛta aha Minister for Lands akɛ esumɔɔ ni akɛ nakai shikpɔŋ aha amɛ, ni amɛkɛgbele law school lɛ naa. Law school lɛ, wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔya jɛmɛ. Shi Independence Girls Avenue, wɔbii fɛɛ baaya jɛmɛ. Hewɔ miikpa fai, niimɛi, miikpa fai, naamɛi, asafoiatsɛmɛi, miikpa nyɛ fai, nyɛhaa wɔtia shi ni wɔ stop the Judicial Service from taking over the land that since 1906, since 1906 has been the place for the Independence Avenue Girls School. Wɔmiikpa fai, kɛ law school bii lɛ feel akɛ he ni amɛyɔɔ lɛ ebɛ aha amɛ, amɛtao wɔshikpɔŋ yɛ he kroko. Jeee wɔshikpɔŋ amɛbaakɔ ni amɛkɛgbele law school lɛ. Wɔle wɔteŋ mɛi yɛ hiɛ yɔɔ biɛ, ni kɛ wɔtee law school lɛ, abaaha wɔ free. Wɔnyɛmi nuu ni jɛ biɛ nɛɛ, Samuel Martey, eyɛ law school, e-pay fees. Hewɔ wɔmiikpa fai, law school nyɛ ebakɔ wɔshikpɔŋ, ni wɔ school, wɔbii yaa primary school kɛ JSS yɛ jɛmɛ, ni ekafee law school. Wɔkpɛnɛ, nyɛtswa ni omanye aba. Maŋtsɛmɛi fɛɛ ni na ekpeshi yɛ biɛ, miikpa nyɛdɛŋ omanye. Efee akɛ etsɛko tsɔ ni Nyɔŋmɔ fee dromɔ ni atsi gbɛi atã, ni abatsi gbɛi atã, Naa Kwatso Tawia Saki. Naa Kwatso lɛ, mijɛ Asɛrɛ ni ji Naa Lante Djan We. Hewɔ migbɛi diɛŋtsɛ Kwɔte. Mi husband, aloo miwu ni mikɛ lɛ hi shi naa, ejɛ Ŋleshi, ejɛ Nii Tawia Taki eshia, eklɛŋklɛŋ Nana Kansua ji lɛ. Hewɔ ni midamɔ shi lɛ, Ganyo krɔŋŋ ji mi. Ejaakɛ minyɛ awo ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Naa Ahine, ejɛ Amatsɛ We. Ni mitsɛ Ataa ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Nii Laryea, shi ama gbɛi aha lɛ. Shi lɛ gbɔmɔ diɛŋtsɛ ejɛ Lante Tsɛ We. Hewɔ Ganyo krɔŋŋ ji mi, ni midamɔ shi lɛ. Nɔ fɔŋ ni masumɔ ni nyɛle ji akɛ, enɛ ni miyɔɔ jɛi akɛ mi etee ato naa, jeee mi pɛ mi-AMA ni, shi Gamɛi a-AMA ni. Ga Traditional Council lɛ, e-administrative hand ji AMA lɛ. Hewɔ wɔfee nɔ ko ni wɔshi Ga Traditional Council yɛ mli. Wɔkɛ amɛ tsamɔ, wɔtsu nii ni wɔtsu. Nɔ krɛdɛɛ ni yɔɔ mli ji akɛ, ni miba, midaa shi yɛ office. Shi miwa shi saŋŋ ni klɛŋklɛŋ, miyakwɛ Sempe School lɛ, miyakwɛ Salaha Market lɛ, ni miyakwɛ hei srɔtoi babaoo, ni mina akɛ shi nitsumɔ yɛ ni sa ni wɔtsu. Taflatsɛ, miba ni mina shika kpɔtɔɔ ni manyɛ ma-use, aloo manyɛ ni mikɛtsu nibii lɛ babaoo. Shi fioo ni yɔɔ, akɛni yoo dɛdɛ nyɛ ji mi, ni yei le nɔ ni afeɔ Kɛji hɔmɔ ye amɛbii, ni amɛnyɛɔ amɛfɔɔ gali, kɛkɛ akɛ sikli fioo wo mli, kɛkɛ akɛ milk fioo laka lɛ, kɛkɛ akɛ ŋoo fioo laka lɛ, kɛkɛ gbekɛbii fɛɛ ye, bɛ amɛtɔ, kɛ amɛtɔ, dani nii ni sa ni wɔhu lɛ, wɔkɛbaama la nɔ, ni wɔhu la, ni la atsɛ, ni niyenii abe, ni bii ana niyenii, ni amɛye, ni amɛtɔ. No hewɔ, bianɛ ni mikɛ nyɛ wieɔ, Nyɔŋmɔ ewo enine, ni kpakpai baaba Ga Mashi nɛɛ, ni ebaafee mɛi fɛɛ akɛ, lamɔ wɔla loo nɔ ni wɔna, no nɔŋŋ wɔna. Jeee nɔ ni wɔna, no nɔŋŋ wɔna kɛkɛ. Shi akɛni Nyɔŋmɔ eto akɛ sani Ga ashwere, Israelbii ni nyɛba hiɛ biɛ nɛɛ, sani nyɛshwere, sani efɔse nyɛjɔɔmɔ eshwie nyɛnɔ, sani nyɛshwere yɛ nyɛshihilɛ mli kɛ nyɛnifeemɔ mli. Minyɛ awo ahene lɛ, makwala nɛɛ nɔ eta. Jɛmɛ etsɔ lɛ ekɛkwɛ wɔ, ni wɔkɛtee skul. Ehewɔ sane kome ni eyɔɔ ji akɛ, kɛ minuuu blɔfo po lɛ, mishika lɛ enuɔ blɔfo. Kɛ minuuu blɔfo po lɛ, mishika lɛ mɛni? Mishika nuɔ blɔfo. Ehewɔ, kɛji miba AMA lɛ, esa akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni mi hu mafee, ni kɛji abua Ga maŋbii, bɔ ni afee ni Ga maŋbii ashwere, bɔ ni afee ni Ga maŋbii aya hiɛ, bɔ ni afee ni Ga maŋbii hu ana hegbɛ yɛ amralo nifeemɔ mli lɛ, etswa mi, esa mi akɛ mafee. Ehewɔ miitao maha nyɛnu shishi akɛ, miŋmɛko Sempe Square, ni miŋmɛko Salaha Market hu he, ni miŋmɛko Makola hu he. Shi nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, ni anaa be shika ni akɛtswaa maŋ amashi lɛ, matsɔ lɛ nɔ nɔŋŋ ni mafee. Bɔ ni afee ni nɛkɛ maje nibii nɛɛ fɛɛ, wɔnyɛ wɔwole ni wɔkɛma shi. Enɛ hewɔ, miiba maŋbii fɛɛ, edɔ mi akɛ, minyɛmi Nii Lante ehe wiemɔ, ehe wiemɔ yɛ minaa. Shi miiwo nii lɛ akɛ shi, bianɛ jeee lɛ ji mayor, lɛ MP ji lɛ. Mi ji mayor, ehewɔ kɛ nɔ ko lɛ, esa ni ebi mi, ni makɛɛ lɛ akɛ ewie, dani ewie. Shi efa wonu lɛ, yɛ fufui lɛ hiɛ. Ehewɔ mikɛɛ lɛ, mikɛ lɛ bɛ masu tsɔ, tsɔ. Shi nɔ ni ewie lɛ nakai pɛpɛɛpɛ ni, ni fɛɛ akɛ mi hu mifɔ sɛɛ. Enɛ hewɔ, mi mikɛ 5 million eŋmɛ nɛkɛ nitsumɔ ni Nii Lante eje shishi nɛɛ eha mi lɛ, ehi 5,000. 5,000. 5,000. 50 million. 5,000, 50 million. Nakai ji nɔ ni mikɛma Ofosu lɛ mli. Koni gbɛkɛbii fɛɛ ana hegbɛ ni amɛya skul, ni amɛ hu amɛbatsɔ mɔ tamɔ wɔ. Koni wɔtsɔ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ga-Dangme bii fɛɛ, wɔmiikpee nyɛ awaawaa atuu kɛmiiba RTV lɛ nɔ ŋmɛnɛ hu. Ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔkɛ Odadao nɔ kusum lɛ eba naagbee. Mɛi yɛ biɛ nɛɛ saŋŋ ni wɔbaana wɔnyɛmi nuu lɛ kome, Rastaman ni, ebaatsɛ egbɛi koni etsɔɔ wɔ he ni ejɛ kɛ he ni, kɛ nɔ ni efeɔ yɛ biɛ nɛɛ tuuntu akɛ wɔna akɛ ewie Ga jogbaŋŋ ni wɔ. Eba ntsɛ, ofainɛ ogbɛi kɛ he ni. Anyɛmimɛi, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Tamɔ bɔ ni awieɔ lɛ, Ga kusum lɛ, Odadao akɛba naagbee. No hewɔ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, mi Oblahii Maŋtsɛ Nii Ayi Mpɛsɛ. Oblahii Maŋtsɛ Nii Ayi Mpɛsɛ Jata, klɛŋklɛŋ nɔ, kɛha Sapema kɛ Asalaam Down. Yoo, ofainɛ, wɔna akɛ bɔ ni mɛi babua shi kɛha kusum nɛɛ feemɔ kɛ mɛni, egbɛjianɔtoo ni tsɔɔ akɛ afi nɛɛ, afi lɛ baaya nɔ jogbaŋŋ. Mɛni shɛɛ wiemɔ oyɔɔ kɛha Ga-Dangme youth lɛ kɛ Ga onukpai fɛɛ? Miwiemɔ lɛ kuku ni. Miwiemɔ lɛ kuku. Mafo lɛ kuku, Abote Ale. Ekomefeemɔ ee, Gamɛi, ekomefeemɔ, ekomefeemɔ kɛ nɔyaa. Oblahii, Gamɛi oblahii fɛɛ, wɔ ni wɔfee ekome, bɔ ni afee koni ekomefeemɔ, kɛ wɔnyɛ wɔbo pɛ, abaanu wɔ gbee. Shi kɛji mligbalamɔ eha ni enyɛ lɛ, naa hegbɛ yɛ wɔteŋ. Hewɔ miwiemɔ, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, ekomefeemɔ, ekomefeemɔ, no kɛ nɔyaa ba. Te wɔfeɔ tɛŋŋ wɔfeɔ nɛkɛ ekome nɛɛ, ejaakɛ no yɔɔ nɛɛ oyɛ, ta yɔɔ tɛ, Asylum Down kɛ Sapeiman. Te wɔbaafee tɛŋŋ ni youth lɛ wɔbaakpɛ wɔhe ni wɔfee ekome? Taflatsɛ, Nyɔŋmɔ dromɔ naa wɔna kpee ni ji Ga-Dangme Association. Yeah. Onukpai yɛ nɔ, oblahii, maŋtsɛmɛi fɛɛ yɛ nɔ. Hewɔ makpa oblahii afai akɛ aba ni ajoin nɛkɛ association nɛɛ kɛha Ga nɔyaa. Association nɛɛ wɔwieɔ, wɔ discuss-ɔ Ga nɔyaa, bɔ ni afee ni taflatsɛ Ga oblahii lɛ ana nitsumɔ ni atsu. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, bɔ ni afee ni kɛji sane ko eba, aloo taflatsɛ onukpa ko hiɛ ni atao ni aya, wɔfeɔ ekome kɛ gbee kome ni wɔkɛyaa. Hewɔ plama nɛɛ nɔ ewa kɛha Ga nɔyaa, kɛha Ga nitsumɔ. Hewɔ no ji Ga-Dangme Association nɛɛ. Hewɔ nyɛbaa koni wɔjoin koni wɔfee ekome. Tamɔ bɔ ni onukpa lɛ wie lɛ, kɛ ojie blɔwu kome lɛ ekuɔ. Shi kɛ obua naa, enɔ mli hewalɛ yɔɔ. Nyɛtswaa, loo omanye aba. Yoo, Nii Ayi Mpɛsɛ, wɔbaada bo shi jogbaŋŋ, kɛ wɔbaanu owiemɔ shishi bɔ kɛ sane ni Ga oblahii kɛ oblayei kɛ oblantai fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔfee ekome ni wɔfee blɔku. No dani kɛji wɔkɛ wɔsane yafɔ onukpa ko hiɛ, parliamentarian aloo government lɛ hiɛ po diɛŋtsɛ, kɛ wɔfee ekome lɛ dani ebaanyɛ ewa wɔ jogbaŋŋ. Yoo, bɛ Ga-Dangme bii fɛɛ, bɔ ni wɔnyɛ aloo wɔnyɛmi kɛ wɔ oblahii amaŋtsɛ Nii Ayi Mpɛsɛ ye gbee kɛɛ nɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛbaanu wɔhe ekoŋŋ.